Quand sabián qu'i aviá quauqu'un qu'aviá paur, qu'anavan d'acòrd, e curavan una cocha o un blede e i fasián cremar una candèla dedins, e l'anavan plaçar en un contorn aital dins un camin plond. E quand lo arribavan aquí, putain, i aviá las trèvas, e se sauvavan a fantura d'un quilomètre o mai per tornar a l'ostal. Figuratz-vos, n'i aviá que prenián un parelh d'esquilons de las cavalas, e per far véder qu'i aviá las trèvas, los anavan penjar en una branca pel camin, quand fasiá vent, lo vent los brandissiá, e alara quand lo monde arribava aquí, qu'entendián aquel esquilon, disián que las trèvas. E se sauvavan, anavan far lo torn pus luènh, passavan per aquí. E los autres, lo que i aviá metut, demorava darrèr guardat per escotar. E pièi se risián, disián: "L'an fach córrer aquel d'aquí, l'an fach far lo torn." Aviái un fraire que anava far beure los buòus alà per un sompàs alà, pel Codèrc. E alara, figuratz-vos, e quand sèt d'alà, i a de la trèva que rebordelava aquí pel Darús, e volguèt pas anar quèrre lo buòu, se tornèt virar. E alara lo paure pèra i dièt: "Mès menas pas lo buòu?" E i dièt: "Ieu vau pas, qu'i a la trèva." "E i a la trèva? Ah?" I dièt: "E ben, espèra. Vau cercar una cimbla aval pel linhièr." E i dièt: "Tornaràs partir per anar quèrre los buòus davant ieu." E matin avut, la trèva èra amagada dins lo lençòl, vegèt pas montar lo pèra aquí per darrèr. E alara, quand vegèt arribar lo dròlle, lo fraire, torna rebordelar, mès que lo pèra, friu, flau, i me fot un parelh de cotelatas sul cuol, e sac que se lèu demargar dins lo lençòl. E i dièt: "Te pas mai qu'aquò soi ieu." I dièt: "Te ve, t'auriá fach veire la trèva aquí, pels Codèrcs." I dièt: "Sas pas mai a faire." E aquela femna fasiá la trèva dins lo vilatge, mès que n'i aviá bravament qu'avián paur. E s'amusava a tot far d'acòrd, mès que lo nòstre pèra sabiá de qu'èra aquò las trèvas, e dièt: "Espèra-te que te vau corrijar, tu." E c'est finit, tornèt pas pus faire de la trèva dins lo vilatge.